Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Кышкыт тылпуэн кутскиз туннэ нунал. Пожарын ӝуазы Ижкар вӧзысь куинь пуктӥськемъёс, бырем адямиос ӧвӧл. Бадӟым ӝоглыкен ворттылӥсь водительёсты уголовной кылкутон улэ кыскозы. Выль кат улонэ пыӵаны кутскиз. Эграысь кыкетӥ номеро школа мукет 22 дышетсконниосын ӵош быдэсак выльдэмын луоз. Ужъёс мынозы федерал программа чотын. Кин со Гуго Скандершельд но кызьы со герӟаськемын Ижкарен? Йӧскалык музейын тунсыко адӟытон усьтӥськиз. Бадӟым тылпу потӥз туннэ Ижкар дорын. Ӝуазы Ижевскысь Якшур-Бӧдьяе нуись сюреслэн укмысэтӥ иськемаз сылӥсь куинь пуктӥськемъёс. Соос пӧлын улон юрт но. Отын ньыль адямилэсь семья улӥз. Вӧсь луиз одӥгез гинэ, солэн ымнырыз сутскиз. Спасательёслы юрттэт курыса вазиськон 8 часын ӵукна вуиз. Шораяз учырын 90 адями но 26 техника ужазы. Пожар 250 квадрат метрын кузёяськиз. Сое быдэсак кысыны спасательёслы час но ӝыны дыр кулэ луиз. Тылпулы вылӥ кышкытлыко дунъет сётэмын, пожар мугез тодмо ӧвӧл на. Нош шаерысь полицейскойёс Дэри ёросысь улӥсьлэн автомашинаысьтыз 2 кило пала йырез усыкмытӥсь суретъёсты шедьтӥзы. Туннэ тодмо ни, воргорон одӥгезлэн интернет-вузкароннилэн улос куспо курьерез вал. Йырез усыкмытӥсь суретэз со тэльын лэсьтэм ватэгысь басьтӥз но Пермь улосэ мынэ вал. Следствилэн ивортэмезъя, воргорон наркотикъёсын ватэгъёс Удмуртиын, Пермь, Свердловск но Киров улосъёсын лэсьтылӥз. Та кат киръян понна со 20 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Бадӟым ӝоглыкен ворттылӥсь водительёсты уголовной кылкутон улэ кыскыны быгатозы. Толшорысен выль кат улонэ пыӵаны кутскиз. Табере сюреслэн ваче пумит люкетаз куронъёсты тӥяса потан, бадӟым ӝоглыкен ворттылэм понна водитель 2 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатоз. Сюрес правилоосысь ӵапак та куронъёссэ тӥян тужгес но трос улонъёсты тала, верало ГИБДД-ын. Миым Удмуртиын та мугъёсъя 13 ДТП пусъемын, куинь адями быриз, 20-ез вӧсь луэмын. ГИБДД-ын озьы ик ватсазы на: бышкись иэс сьӧрысь потыса водитель выльысь сюриз ке, суд сое 3 арлы колоние келяны, озьы ик 300 сюрсысен 500 сюрс манетозь тыриськон улэ кыскыны быгатоз. Туннэысен 3 аросозь нылпилы тыриськись пособиез уногес семьяос басьтыны быгатозы. Со герӟаськемын толэзь ӵоже улыны чаклам уксёлэн быдӟалаез будэмен. У нас больше семей смогут получать ежемесячную выплату на первого и второго ребёнка до 3 лет. Она положена, напомню, если среднедушевой доход меньше двух прожиточных минимумов для трудоспособного населения. Это 24 552 рубля. Пособие чакламын 2018-тӥ но та ар бере вордӥськем пиналъёслы. Семья выплаталы вазиськиз ке миым, солэн быдӟалаез 10 518 манет луоз. Нош туэ вазиськемъёслы 11 144 манет чакламын. Выплаталэн быдӟалаез нылпиослы толэзь ӵоже улыны юнматэм лыдпусэн герӟаськемын, миым со ӧжытгес вал. 297 нуныос вордӥськизы Выль арлэн нырысетӥ 10 нуналаз, соос пӧлын кык кыктоос. Нылъёслы но пиослы люконо ке, лыдпусъёс огкадесьгес: 149 нылъёс но 148 пиос. Вералом на, миым 14 602 нуныос вордскизы. 2020-тӥ арен ӵошатыса, лыдпус 47-лы тросгес. Пусйымон, миым 21,8 процентлы уногес луизы ньыль но солэсь трос пинал будэттӥсь семьяос. Озьы ик вераны кулэ, 75 процентэз вордӥськем нуныослэн анайёссылы 29 арес тырмемын ӧвӧл на. Соин ӵош йыло 40 арес тырмем кышномуртъёс пӧлын но нуны вайисьёс. Миым со ӵоже 621 кузя вал. Огъя Россия олимпиадалэн улос люкетэзлы кутскон сётэмын Удмуртиын. Туэ дышетскисьёс тодон-валанзэс эскерозы 24 тодметъёсъя. Чакламъёсъя, олимпиадаосы 1200 пиналъёс пыриськозы. Туэ олимпиадаосты ортчытон ЕГЭ-лы матын луэ. Тестъёсын ужкагазъёс вуо федерал центрысь. Дышетскисьёс юанъёслы валэктон сёто видеокамераосын классъёсын. Мы приближаемся к порядку, приближенному к ЕГЭ, то есть это обязательно камеры, для того, чтобы олимпиада и результаты были более объективными, олимпиада, процедура была более прозрачной, поэтому и проверка заданий тоже будет под камерами. Олимпиадалэн улос люкетаз вормисьёс мынозы Москвае. Вераны кулэ, Удмуртия пиналъёслэн возьматэм тодон-валанъёссыя кӧня ке аръёс ӵоже ини вить усто улосъёс пӧлы пыре. Миым, кылсярысь, шаерысьтымы дышетскисьёс 46 медаль вайизы. Асьсэды соос тужгес умой возьматӥзы география тодметъя. Мимысен ик тужгес усто дышетскисьёс понна шумпоттӥсь воштӥськонъёс но кутэмын. Вормисьёсты элькун 70 сюрс манетозь коньдон премиен пусъе. Шаерысьтымы 22 школаос быдэсак выльдэмын, тупатэмын луозы. Лэсьтон ужъёс мынозы выль федерал программаосын. Ӵектосэ шедиз Эгра каргуртысь кыкетӥ школа но. Некоторые окна мы даже не стараемся не открывать, потому что если мы их откроем, к сожалению, они у нас могут дальше либо не закрыться, либо полностью сломаться. Эгра каргуртысь кыкетӥ школалэн кивалтӥсез Сергей Богданов сюлмаськонъёссэ вера. 1964-тӥ арын ӝутэм юртын мускыт но кезьыт, укноосысь пельтэ, зоро куазен бӧлетъёсын ву вия, борддоръёс тышкамын. Уката кезьыт куазьёсы татын пиналъёс но дышетӥсьёс кынмо. Вань аръёс ӵоже школа рос-прос тупатон ужъёсты ӧз ик адӟылы. 19-тӥ арын «Точка роста» ӵектосъя татысь кык бӧлетъёс гинэ быдэсак лэсьтэмын-выльдэмын вал. Дышетскисьёслэн но, дышетӥсьёслэн но и татын дышетскемзы потэ таӵе кабинетъёсын. Туж мылпотэ вал, мед быдэс школамы таӵе луысал. Вылӥ кабинетъёсын шунытгес луэ, улӥ кабинетъёсын кезьытгес. Вот тани татын первый этажын, нырысетӥ этажын дышетско пичи классъёс, соослы кезьытгес. Туэ Эграысь кык номеро школаын рос-прос лэсьтон-выльдон ужъёс кутскозы. Со дышетсконниез быдэсак тупатонъя федерал программае шедиз. Ӵектос Россия азьмуртлэн кичӧлтэмезъя быдэстӥське. Со улсын шаерысьтымы оглом 22 школаосты выльдозы-тупатозы. Соос пӧлысь 15 дышетсконниосын матысь кык ар ӵоже ремонт лэсьтэмын луоз. Дышетонъя но наукая элькун министерствоын пусъё: выльдон ужъёс мынозы котыр ласянь, школаосы туала мебель но выль тӥрлыкъёс но вуозы. Эграысь та школаын музейзэс но утемзы потэ. Тупатонъёс бере татын но урокъёс нуыны луысал, шуо дышетӥсьёс. Быдэс сыӵе музейный комплекс нерге мед луоз. Выль оборудованиен, чтобы нылпиослы, туэ нылпиослы, ну, капчигес ужаны музейын мед луоз и урокъёсты но нуыны капчигес мед луоз. Потому что ваньмыз вуж ини и кышкемыт. Эграысь кыкетӥ школаын лэсьтон ужъёс вакытэ пиналъёсты бускель дышетсконниосы выжтозы. Пусъёно на, та школа куинь юртъёслэсь огазеямын. Тупатозы кирпичлэсь ӝутэм валтӥсь юртсэ гинэ. Нош мукетсэ, со пулэсь 57-тӥ арын ӝутэм вашкала школаез, быдэсак ворсалозы, со интые выльзэ ӝутыны чаклало. Здание старое, деревянное, в нём находится восемь учебных кабинетов. Плюс мы хотим ещё закрыть вот этот вот тёплый переход, в нём тоже находятся учебные кабинеты. У нас эта школа вошла в программу создания новых мест в образовательных организациях, и надеемся, что в 23-м, 24-м году у нас Игринская школа номер 2 будет построена. Эгра каргуртысь выль школа 500 интылы чакламын луоз. Выль юртэз усьтэм бере татын одӥг сменаен дышетсконзы радъяськоз. Ёросын оско, озьы ик выль школае выль дышетӥсьёс но ужаны вуозы. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Кутскем арысен ЖКХ-е тыриськонъёс понна субсидиосты лякытэнгес басьтыны луоз. Со чакламын уксёзы ӧвӧлэн пунэмъёссэс люкам семьяослы но. Та дырозь соос субсидия басьтыны уг быгато вал. Сыӵе луэ вал ситуация, куке адямилэн так но коньдонэз, уксёез уг тырмы ЖКХ понна тырыны, соин ик солэн вань уже долгез жилищно-коммунальной удысын тыриськонъёс понна. Но солы, сыӵе долгез вань шуыса, уг сёто вал субсидия. Табере со собственникъёс, кудъёсызлэн вань задолженностез ЖКХ понна тыриськонъёссы, семьязы доходзылэсь 22 процентлэсь тросгес луэ ке, соку соос быгато вазиськыны. Трослы капчигес луиз уж кагазъёсъя но. Табере та ужез МФЦ-е вазиськыса яке кун услугаосъя портал пыр лэсьтыны луэ. Со сяна, бадӟым люкетсэ уж кагазъёсты адямилы аслыз люкано уз луы ни. Таиз арысен огназы кылем арлыдоос приёмной семьяосы луыны быгатозы. Озьы палэнысь юрттэтлы кулэяськись адямиослэн выльысен семьяосын улыны луонлыксы кылдоз. Кун ласянь чаклам юрттэтэз басьтыны быгатозы огназы кылем 55 арес тырмем нылкышноос но 60 арес тырмем воргоронъёс. Пилот ӵектос улсын сое улонэ пыӵатыны кутскизы Можга ёросын. Гуртэ вуиськод ке, туннэ нуналын гуртын ведь туж секыт шедьтыны, социальный работникез но шедьтыны уг лу. Малы ке шуоно, гурт ичиоме, калыкез ӧжыт, и вань если сыӵе приёмный семья, кудӥз ке дась чакланы песянайёсты, огзэ, кыксэ песянайёсты асьсэ борды басьтыны, со, мон малпасько, туж кулэ ужрад. Тросэз песянайёс, соос ведь дась ӧвӧл стационарный учреждение мыныны, и соин сыӵе адямиослы туж кулэ приёмный семьяос кулэ. Кин со сыӵе Гуго Стандельшельд но кызьы со герӟаськемын Ижысь пыӵал поттон заводэн но отысь ужасьёсын, тодыны луэ Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын радъям адӟытонысь. Та ӵектос лулчеберетъя огъя Россия фондлы луыса быдэстӥське. Гуго Стандельшельд Финляндиысь ужбергатӥсь, ньыль ар ӵоже Ижкарын улэмын но заводэн кивалтэмын. Он построил водонапорную башню для того, чтобы был водопровод у рабочих завода. Ижкарын ву гумыосты но пыӵал поттон заводын тыршисьёслы нырысьсэ телефон линия кыскиз, шутэтскон сад усьтӥз, ужасьёсты дунтэк дӥсяз сюдӥз, эмъюмъёсын юрттӥз. Вань та уж Ижкарын Финляндиысь Гуго Стандельшельдлы луыса улонэ пыӵаз. 1880-тӥ арын Ижкарысь пыӵал поттон заводэз солы арендае сёто. Ньыль ар ӵоже кивалтыса, Гуго Стандельшельд заводэз узырмытэ, выльдэ. Со вакытэ ик отчы пыӵал лэсьтонъя нырысетӥ станокъёс вуо. Гуго Стандельшельд арендатор луыса Ижысь заводын, со гожтэ Людвиг Нобельлы но куре ыстыны заводэ станокъёс. Тӥни озьы Ижысь заводэ вуэмын пӧртэм станокъёс, станокъёсын пӧртэм пыӵаллэсь тӥрлыкъёссэ, пыӵаллэсь люкетъёссэ потто вал ини со дырысен станокъёсын. Гуго Стандельшельдлэн заводын тыршемез сярысь ог вить ар талэсь азьло вераськыны кутскизы. Соку Ижкаре Финляндиысь тодосчиос лекциос лыдӟыны вуизы. Усто кивалтӥсь сярысь та вакытозь нокыӵе книгаосын гожъямын ӧй вал. Кузебай Герд нимо музей Финляндиысь музеен валче ӵектос гожтӥз но грант утӥз. Гуго Стандельшельдлэн улон сюресэз сярысь интыысь интые ветлӥсь адӟытон усьтӥзы. Тани татын солэн коркаез именно Хельсинкиын, али со музейное ведомство Финляндии. Ижкар заводын ужам бӧрсьы Гуго Стандельшельд Финляндиын уно коркаос басьтэ, вань узырлыксэ улӥсьёслы кузьмаса кельтэ. Вань уксёез, кудӥз со басьтӥз татын, Ижевскын дыръя, со адямиослы сетӥз, ну, озьы шуом. Со лыктӥз, со басьтӥз парк Ауланко, и со вал дунтэм адямиослы. Со туж сыӵе меценат вал, юрттӥз адямиослы, и собере, ку уже со туж пересь вал, со паркез, парк Ауланко, со дунтэм сетӥз вал городлы Хяменлинна. Ауланко парке вуылэмез вань Удмурт кун университетысь профессорлэн Наталья Кондратьевалэн. Туннэ со студентъёссэ музее экскурсие вайиз. Куке студентъёс пичи дырысенызы, шуом, пиналъёс тодо, пӧртэм калыкъёсын ӵош асьмеос азинтӥськиськомы, со кылдытэ сыӵе толерантной мылкыд но, мукет калыкъёсын тунсыкъяськыны мылкыд но, соин ик мынам малпамея, та выллем пӧртэм калык куспо проектъёс соос выль сямен учкыны юртто асьме Удмурт Элькунмы шоры но, асьме удмуртъёс шоры но. Гуго Стандельшельд. «Парадоксы судьбы» нимо адӟытонэн тодматскыны быгато вань мылкыд карисьёс. Экспозиция вуылоз ёросъёсы но. Валентина Русаева, Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Нош Ижысь Свято-Михайловской собор дурын кылчинъёслы но архангелъёслы сӥзем фестиваль улсын нырысетӥ ужъёс кылдӥзы ни. Ужрадлэн пумаз соос 27 луыны кулэ. Ну вот, сейчас мы шов прошли между блоками. Поливаем водой. Прежде чем поливать водой, удостоверяемся, чтобы это блоки были по уровню и плотно прилегали друг к другу. Йӧ плита 450 кило кыске, нош одӥг ужлы ӧжытсэ вить плита луыны кулэ. Йӧэз ваё Ижкар тыметысь. Фестивальлы 150 блок дасяны чакламын вал, но туэ йӧэз кынмемын ӧвӧл, со ик шугъяськонъёс кылдытэ. Но йӧ ваньмызлы тырмыт луоз, оскыто ужрадэз радъясьёс. Туэ фестивале 40 кибашлыос пыриськозы. Соос быдэс Россиысь вуозы, кылдытозы 27 скульптураос. Ужъёсты адӟыны луоз ни 18-тӥ толшоре. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.